Nyob zoo, hnub no ces kuv yuav ua cov kua xov xwm dub dub no coj mus kib kuv cov nuj na. Cov kua no mas ua mas koj tau muab nws tsaws kom ntev ntev, hau ntev ntev kom nws cov niag dej mus kom tag es thaum koj coj los kib nrog koj cov fawm thiaj li qab na. Kuv xuas fwj ntawm no, xuas fwj xov xwm xov zam no nrog rau fwj ntawm no, ces nrog rau piam thaj hauv no, piam thaj nyob no, ces rau ib qho me me ntsev rau hauv xwb na. Ces kuv kib kab yaub hauv lub kib kib no. Muag khoom ntawm no. Ces no yog nqaij qab zib na, nqaij npua qab zib. No yog mov kib. Ces no yog fawm kib. Tab sis mas Fab Kis lawv noj cov fawm kib mas lawv noj cov kheej kheej no xwb os, zoo yam cov mij kib. Ces no yog cov rouleau printemps. Ces cov tom no yog kuv cov kab yaub. No yog cov chips crevettes. No yog sauce ntsw kab yaub. Es voilà, kuv tuaj muag nyob ntawm no, ntawm lub tab laj ntawm no. Muaj neeg coob thiab os, lub no ib lub tab laj muag zaub. Lub tom no yog muag ntsev. Ces nyob puag tod yog lawv muag zaub thiab muag nqaij thiab. Muaj ib ob peb plaub tsib, muaj peb tsib leeg muag khoom xwb os. No ces sawv ntxov ntxov ces tsis tau muaj neeg tuaj yuav khoom. Cov mov ces twb muag yuav tas thiab, tshuav me ntsis. Ho cov tshuav ntau ces cov no thiab cov tom no. Cov no tsis tau muaj neeg yuav ntau. Cov no twb yuav tas lawm. Cov no tshuav ob peb lub thiab xwb. Ob co tom no ces tsis tau tas. Tshav ntuj mas zoo tawm tuaj tshaj. Nyuam qhuav yog 9 moos ces tsis tau muaj leej twg tuaj na, ib pliag 11, 12 moos mas tib neeg mam tuaj yuav khoom os.